Mesdames et Messieurs, je vous souhaite la bienvenue à cette conférence de presse au terme de la séance de ce matin du Conseil fédéral, qui a débuté à 8 heures déjà, parce que M. Dice doit se rendre à Paris à une réunion de l'Organisation mondiale du commerce, et qui s'est terminée à 11 heures. Vous avez reçu les communiqués de presse sur les décisions prises aujourd'hui par le Conseil fédéral, et notamment le communiqué concernant la désignation de M. Ernst Hafen à président de l'École polytechnique fédérale de Zurich, et je remercie le chef du département de l'Intérieur, M. Pascal Couchepin, qui est venu vous présenter la personnalité qui remplira ce poste très important. Pour le reste, je n'ai pas d'autres informations à vous donner. Je ne sais pas si vous avez des questions. Ja, Herr Berenbold. Hat sich der Bundesrat über die letzte Indiskretion unterhalten und werden auch als Konsequenz gezogen wird eine Ermittlung eingeleitet? Ja, der Bundesrat hat sich natürlich mit den Nachwehen der Vizekanzlerwahl von letztem Mittwoch befasst und diskutiert und auch über die Frage der Indiskretionen. Wie Sie wissen, sind die Sitzungen des Bundesrates vertraulich, so dass ich über diese Beratungen nicht sagen werde. Ihre klare Frage, ob eine Strafanzeige gestellt werden soll oder nicht, hat der Bundesrat diese Frage gar nicht diskutiert. Diskutiert. Nein, Sie wissen, dass die Bundeskanzlerin diese Strafanzeigen immer im Auftrag des Bundesrates gestellt hat und nicht von ihrer Initiative her. Hat der Bundespräsident Herrn Couchepin gerügt wegen einem mutmaßlichen Verstoß gegen das Kollegialprinzip? Ich würde sagen, nein. Ja. Herr Bundesrat, Sie haben gegenüber Beate Dimanche gesagt, Frau Casanova sei als Deutschschweizerin aufgeführt im Staatskalender. Jetzt ist es nun so, dass dort die Rubrik Rätoromanisch gar nicht existiert. Also auch Bundespräsident Joseph Nye ist als Deutschschweizer aufgeführt. Meine Frage, wussten Sie das und wenn ja, was bezwecken Sie mit Ihrer Aussage? Vous savez, je ne suis pas un spécialiste du Staatskalender, c'est la chancellerie qui organise ça, il faut qu'elle l'organise mieux à l'avenir. C'est aussi une langue nationale, le romanche. Das ist offenbar die Korrespondenzsprache, die dort genannt wird. Ah, très bien, je la prends maintenant. Sie haben das nicht gewusst. Nein, sicher nicht. Monsieur Plon. Vous avez parlé de la représentation des minorités linguistiques de manière plus large, essentiellement de la minorité italophone qui n'a plus personne, après votre départ, dans les hautes sphères de l'administration. Non, cette question n'a pas été discutée aujourd'hui. Est-ce qu'il est prévu d'avoir un débat là-dessus au Conseil fédéral? Mais je pense qu'il y aura des interventions, notamment de la députation tessinoise au champ fédéral, de façon que la discussion aura lieu. Je peux vous dire que la chancelière entend rencontrer la députation tessinoise pour parler de cette question. Frau Bundi. Hat der Bundesrat über das Gassi de Dijon-Prinzip heute gesprochen und die Vorstöße in diesem Zusammenhang? Hat einen Entscheid gefällt? Ja, der Bundesrat hat einen Entscheid getroffen. Ich ging davon aus, dass Sie die Pressemitteilung bereits haben. Wenn nicht der Fall ist, die sollte in diesem Moment verteilt werden. Und Sie wissen, dass heute Nachmittag ein Gespräch mit den zuständigen Leuten von SECO vorgesehen ist, heute um 15 Uhr. Ich hätte nochmals eine Frage zum vorgängigen Thema an Herrn Bundesrat Couchepin. Werden Sie im Rahmen Ihres Engagements für die sprachlichen Minderheiten nun das Bundesgesetz über die Förderung der Sprachen nochmals aus der Schublade nehmen und doch griffige Maßnahmen vorschlagen? Le Conseil fédéral était d'avis que cette loi n'apportait pas de changement réel. On le voit bien, au fond, les changements réels, ils se font par la pratique et pas par des textes légaux. Le Parlement a souhaité, à travers deux motions, que l'on reprenne cette loi. Elle sera reprise car nous sommes les fidèles serviteurs du Parlement. Bon, je vous... Oui, Herr Vanoni. Ich habe noch eine Frage zu einem anderen Thema. Hat der Bundesrat auch über die Kritik türkischer Minister an einem Strafverfahren in der Schweiz gesprochen und wenn nein, warum nicht? Weil... Ich weiß nicht, warum das nicht zur Diskussion gestanden ist. Ich gehe davon aus, dass diese Frage nicht so dringlich aktuell auf der Stufe des Bundesrates ist. In jedem Fall hat nicht darüber gesprochen. Voilà. Monsieur le Conseiller fédéral, je vous propose de venir à la présidence de l'École polytechnique fédérale de Zurich. Monsieur le porte-parole du Conseil fédéral, Monsieur le Président de l'École polytechnique, Monsieur
du Conseil des écoles polytechniques et Monsieur le Président de l'École polytechnique. Nous avons le plaisir aujourd'hui de vous confirmer que le Conseil fédéral a nommé Ernst Haffen, ici présent, comme nouveau président de l'École polytechnique fédérale. Il prendra ses fonctions le 1er décembre 2005. Le professeur Haffen est actuellement chef de l'Institut de zoologie de l'Université de Zurich. Il est un spécialiste reconnu en biologie et génétique du développement. Il y a des mois que l'on est à la recherche du candidat idéal. Personne n'est totalement idéal, mais c'est presque proche de la totalité de l'idéal, du candidat idéal depuis décembre 2004. Le Conseil des écoles polytechniques, tout particulièrement Alexandre Zender, a dirigé la manœuvre et il l'a fait en m'informant constamment des progrès des recherches. Dès le début, nous avons ouvert le champ des personnes intéressées en faisant paraître des annonces dans la presse internationale, notamment dans les revues Nature and Science. Le choix, finalement, s'est porté sur quelqu'un qui est proche de l'entreprise, puisqu'il travaille dans l'établissement universitaire voisin, l'université de Zurich. Et la petite commission qui a fait les recherches a désigné le professeur Haffen à l'unanimité. Et cette commission était formée des membres du Conseil des écoles polytechniques et de personnalités externes. Le professeur Haffen est un spécialiste reconnu en biologie du développement. Il a 49 ans. Il est originaire de Saint-Gall. Il a fait ses premières études à Saint-Gall et à Muttenz. Il est biologiste depuis 1979, docteur de l'université de Bâle depuis 1983. Et dès le départ, sa thèse portait sur la spécialité qui est la sienne aujourd'hui encore, la génétique du développement. Il a ensuite travaillé à l'université de Berkeley, en Californie, dans les laboratoires du professeur Gary Rowan. C'est lors de son séjour aux États-Unis qu'il a fait une importante découverte. Il est parvenu à observer le destin du vivant à l'échelle même de la cellule. À son retour à Zurich, il est devenu professeur assistant. Entre 88 et 91, il a publié des articles sur la différenciation des cellules qui ont eu un grand retentissement. Par la suite, il a démontré que ce qu'il observait dans les cellules de mammifères en culture était valable pour leur organisme entier, ouvrant ainsi un champ nouveau de méthodes diagnostiques. Il a aussi réussi à démontrer l'unité profonde de la nature. Il a prouvé que l'observation de l'œil d'une drosophile, vous savez, c'est la petite mouche des fruits qui naît quand on laisse fermenter le sirop, était une clé pour appréhender la biologie et la pathologie des mammifères et son être le plus achevé. Je ne dis pas le journaliste, mais l'homme en général. En 1992, il a été nommé professeur associé à l'université de Zurich, puis professeur ordinaire en 1997 et enfin directeur de l'Institut de zoologie en 2004. Les recherches qu'il a faites ont donné lieu à de nombreuses publications dans Nature, Science. Il a reçu plusieurs distinctions importantes, les prix Friedrich Miescher, 1991, le mondial Nessim Habib de l'Université de Genève en 1991 et le prix Otto Negli en médecine 1994. Je crois que ce qui était important et ce qui a été déterminant dans le choix du professeur Haffen, c'était aussi le sens civique qu'il a manifesté tout au long de sa carrière. Sa disponibilité s'est illustrée en particulier dans le fait qu'il a accepté de faire partie de plusieurs comités scientifiques, comme le Conseil de la recherche du Fonds national suisse, division 3, ou l'organisation internationale Human Frontiers, où il représente la Suisse. C'est un bon communicateur, il va en faire la démonstration dans un instant. C'est la raison pour laquelle je n'insiste pas sur cet aspect. C'est lui qui a conduit l'exposition Der gespiegelte Mensch in den Genen lesen du Musée national suisse de Zurich. M. Haffen a aussi été actif sur le plan international avec Denis Duboul, qui est le prix Marcel Benoît 2002 ou 2003, professeur à Genève. Il a organisé plusieurs congrès qui ont permis à notre pays de figurer sur la carte géographique mondiale de la recherche scientifique. Enfin, il est aussi entrepreneur, puisqu'il a fondé en 1998, avec son collègue Conny Bassler et Michel Haguet, actuel directeur de l'ISTREC, l'Institut suisse de recherche contre le cancer
à Lausanne. Il a fondé The Genetics Company. Cette entreprise utilise une des découvertes de Ernst Hafen, c'est-à-dire que tous les animaux et les mammifères, l'homme compris, fonctionnent selon le même schéma. Elle commercialise notamment de nouveaux moyens de diagnostic et de traitement de la maladie d'Alzheimer. Cette société a eu un certain succès puisque aujourd'hui, elle occupe plus de 35 personnes à Zurich. M. Hafen, bien qu'issu de l'Université de Zurich, connaît bien les institutions du domaine des écoles polytechniques, puisqu'il siège au comité exécutif du Centre de compétences Système X en biologie des systèmes du domaine des écoles polytechniques. Vous savez que c'est un institut qui est en voie de création à Bâle. Je suis persuadé que le nouveau président de l'École polytechnique fédérale de Zurich a en main tous les atouts nécessaires pour promouvoir davantage encore cette école qui a déjà une grande compétence à l'échelle internationale, une grande reconnaissance à l'échelle internationale. Et je saisis cette occasion pour remercier son prédécesseur, l'actuel, puisqu'il est encore président pour quelques mois, le professeur Olaf Kubler, qui, après 2 mandats de 4 ans, a décidé de ne pas briquer un 3e mandat. M. Kubler a élevé l'École polytechnique au rang d'une des meilleures universités technologiques. Je rappelle les comparaisons qui ont été faites sur le plan international, notamment par l'Université de Shanghai et le Times Higher Education. M. Kubler a aussi soutenu des projets clés comme la réforme de l'éducation de l'École polytechnique fédérale de Zurich, avec l'introduction des bachelors et des masters, le processus de Bologne, ainsi que l'idée de la future cité universitaire Science City. Maintenant, assez parlé, la parole est à M. Hafen, qui doit non pas vous convaincre, mais faire la démonstration aisée pour lui qu'il a toutes les qualités qu'on vient de décrire. Sehr geehrter Herr Bundesrat, sehr geehrter Präsident des ETH-Rats, sehr geehrte Damen und Herren. Es ist schwierig, Sie haben schon fast alles gesagt. Aber ich möchte mich beim Bundesrat ganz herzlich für diese ehrenvolle Ernennung bedanken. Beim ETH-Rat bedanke ich mich für den Wahlvorschlag und das große Vertrauen, das er in mich setzt. Ich muss sagen, ich freue mich auf diese Aufgabe, denn der Forschungs- und Ausbildungsplatz Schweiz liegt mir sehr am Herzen. Als Student in Basel, als Forscher und Lehrer an der Universität Zürich, als Mitglied des Forschungsrats des Schweizerischen Nationalfonds und als Gründer einer Biotech-Firma habe ich den Forschungs- und Technologiestandort Schweiz von verschiedenen Seiten her kennengelernt und ich möchte diese Erfahrungen in diese neue Aufgabe einbringen. Bitte erwarten Sie von mir zu diesem Zeitpunkt kein detailliertes Programm, wie ich diese Erfahrungen umsetzen möchte. Ich werde in den kommenden Wochen und Monaten mit der jetzigen Schulleitung, mit den Professorinnen und Professoren, den Mitarbeiterinnen und Mitarbeitern und den Studierenden Gespräche führen und mich erst nach meinem Amtsantritt nach dem 1. Dezember öffentlich zu meinen Zielen und meinem Arbeitsprogramm äußern. Für Ihr Verständnis dafür danke ich Ihnen. 3 Punkte, die mir wichtig sind, möchte ich aber trotzdem nennen. Erstens, die Schaffung hochqualifizierter Arbeitsplätze hängt unter anderem von einer effizienten Technologieumsetzung ab. Dem Ausbau des Technologietransfers an der ETH Zürich werde ich besondere Beachtung schenken. Zweitens, neben der Forschung wird auch die Ausbildung auf der Master- und Doktoratsstufe immer internationaler. Es gilt auch hier, die ETH Zürich, womöglich in Zusammenarbeit mit der Universität Zürich in den Gebieten, wo das möglich ist, international gut zu positionieren, dass wir wirklich die beste Adresse für Ausbildung werden. Mit der Zusammenarbeit zwischen Universität und ETH ist auch schon mein 3. Punkt angesprochen, nämlich die Kooperation unter den Hochschulen. Es geht nicht darum, Zürich gegen Lausanne, Genf oder Basel auszuspielen. Im Gegenteil, die ETH Zürich zusammen mit der ETH Lausanne und dem ganzen ETH-Bereich soll als Motor wirken, um den Ausbildungs- und Forschungsplatz Schweiz zu stärken. Ich werde die Zusammenarbeit mit der ETH Lausanne, den Forschungsanstalten und den kantonalen Universitäten weiter ausbauen.
Dass dies funktioniert, zeigt zum Beispiel die Initiative Systems X, die von der ETH Zürich und den Universitäten Basel und Zürich getragen wird, um die Schweiz im Bereich der Systembiologie, einer ganz neuen Art der Life Sciences, an die Weltspitze zu bringen. Als Naturwissenschaftler ist es mir aber auch wichtig, die an der ETH traditionell starken Gebiete der Ingenieurwissenschaften weiter zu stärken, die Interaktionen mit den Fachhochschulen zu verbessern und wo sinnvoll mit den Lebenswissenschaften zu vernetzen, denn ich glaube, an diesen Interfaces gibt es interessante neue Ergebnisse und auch Arbeitsplätze. Die ETH Zürich und der gesamte ETH-Bereich kann dadurch einen großen Beitrag zur Lösung von Problemen im Energie- und Umweltbereich und nicht zuletzt in Zusammenarbeit mit den kantonalen Universitäten und Spitälern im medizinischen Bereich leisten. Die enorme Resonanz, die die 150-Jahr-Feierlichkeiten der ETH in der Bevölkerung gefunden haben oder immer noch finden, zeigt, dass die ETH Zürich nicht nur eine der besten naturwissenschaftlichen, technischen Universitäten der Welt ist, sondern dass sie auch den Dialog mit der Bevölkerung sucht und diesen auch findet. Als künftiger Präsident der ETH werde ich mein Bestes tun, diesen Dialog weiter auszubauen. Ich freue mich auf diese große und anspruchsvolle Aufgabe. Besten Dank. Merci, Monsieur le Président. Mesdames et Messieurs, est-ce que vous avez des questions? Herr Linsin? Neben Ihnen zur Linken sitzt Ihr wichtigster Geldgeber. Welche Erwartungen haben Sie an die Politik? Ich habe die Erwartungen an die Politik, dass die Politik und die Bevölkerung wahrnimmt, dass Bildung unsere rarste und höchste Ressource in diesem Land ist. Und wir werden unser Bestes tun, auch zu beweisen, dass wir diese Bildung umsetzen können in hochqualifizierte Arbeitskräfte und neue Arbeitsplätze. So. Gute Antwort. D'autres questions? Ja. Nein, ich habe mich aus der Firma bereits zurückgezogen. Ich bin dort im Scientific Advisory Board. Die Firma hat sich weiterentwickelt in Gebiete, wo ich als Fliegendoktor nicht mehr die nötige Expertise habe, da außer wissenschaftliche Beratung zu leiten. Ich werde aber meine Forschungsarbeiten weiterführen, von der Universität an die ETH Zürich rübernehmen und in einem kleineren Maße versuchen, die Forschung auf einem hohen Niveau weiterzuführen, um so auch die Bodenhaftung nicht zu verlieren. D'autres questions? Ja. Wie sehen Sie das Verhältnis ETH und mit der Foundation? Sind gewisse Verselbstständigungstendenzen bemerkbar geworden, auch eine gewisse Frustration über die Zahlungsbereitschaft und Verlässlichkeit des Bundes. Wie sehen Sie die Entwicklung in diesem Aspekt? Ich glaube, wir müssen den Dialog mit der Politik, wir müssen den Dialog mit dem Bund suchen und mit überzeugenden Argumenten kommen, um eben eine längerfristige Finanzierung, die es für eine längerfristige Forschung braucht, garantieren zu können. Ich habe in meiner eigenen Erfahrung als Firmengründer sehr enge und Erfahrungen gemacht mit Risikokapital. Ich weiß, was es heißt, kurzfristige Forschung betreiben zu müssen und von einem Monat auf den anderen das Profil der Firma zu ändern. Ich weiß deshalb, wie wichtig es ist, diese langfristige Forschung, die nur an den Universitäten und an den Hochschulen stattfinden kann, dass die unterstützt werden muss. Und wir werden alles daran setzen, dass dies auch weiterhin möglich ist. Il n'y a plus de questions? Raison pour laquelle je clôt cette conférence de presse en remerciant M. le conseiller fédéral Couchepin et vous-même, mesdames et messieurs, bon appétit.